Aynen. Başlık parasını açayım. Başlık parasına da açık. Sigara içeyim bari ya. Vay. Mercia. Oh. Kapanışa hazırlık bunlar. Değil mi? Oh. Oh. Bugün telefonu resetledim ya. Noktayı koyarım. En gereksiz özelliğim. Evet. En gereksiz özellikti bu benim için. Bilemediniz. 6'ya geldin Halide. Bak. ASMR'de üstüme tanıma. O sana söyler. Neyse çatıdakilere buradan olsun. Selam olsun. Bak gene titreşimi açtı. Altay yapma öyle şeyler ya. Sevebilir. Ben de istek şarkı çalıyorum. Şarkı çalayım arkadaşlar, kulaklarınızı tıkayın. Hadi Uğur'cum, beni şu an mutlu edecek şey tuvalet. Farkındaysanız. Kapatın be gidemiyorum diyor. Şarkı varsa alalım. Diyeceğim ama motoru mu bozdun? Ne yaptın? Bıdığı göstersene. Tamam. Olur. Bıdık gel. Koymuş, yeni gördüm. Deminden beri koymuş, yeni mi gördün? Orada mı yaşıyorsun? Orada mı yaşıyorsun? Yo, 10.30'da kapatırım işte. 10.30'da kapatırım. Ne yapıyorsun Volkan? Volkan! Oh. Diyor ki yani globalde de senin yani ayıp ediyorsun. Beni alabilmesi için buna katlanması lazım. Oo. Ne diyor? Romi TV 10 numara. Bıdık öyle şeyler yapma. Çok ayıp. Çık lan. Bıdık öyle şeyler yapma. Son 2, 3, 4. Ben açıkladım. Oğlum bak böyle. Selen orada. Kelleyi melleyi yer. Bak osurdu. Tamam. Da saç kalmadı artık.
He? Sana bir karşılama mesajı veriyorum. Aleykümselam. Kimler burada? Bu da mor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abi. Seni de çap çap öpüyorum abi. Görüşürüz. Bıdık öyle şeyler yapma bıdık. Aa, hayırlısı olsun. Dün iyiydi. Oh. Hallederiz. Oo, zil sesi çık. Volkan bu benden sana gelsin. İster misin Volkan? Bu benden sana Volkan.